termini. Rosa d'amor, flames devoradores. Rosa constant a dintre el terratrèmol. Rosa fluint con la mateixa sang. Agenollat davant del teu dolor, invocaré les paraules terrestres i aixecaré una cendra malmesa per sobre els caps expectants de la terra. Acosteu-vos, cavallers, que vos contarem la història de com els darrers maulets a cop guanyaren el dret de fer viure en la memòria. 11.000 són castellans i botiflers i francesos. En combat molt desigual contra 2.000 valencians, britànics i aragonesos. Al davant d'una ciutat corto de secall i espigó. El poble bombardejat sense saber que al remat s'alçarien com a símbol. Cada pas de la conquesta es va fer a sang i foc. Han esperado que se avanzase toda costa, como se ha hecho, entrándose espada a mano a la ciudad y pasando a cuchillo a todos cuantos en allá donde ya que la defendían. Debes informarte. Y comandante, las tropas esperan sus órdenes. Chávez, tenemos el fieles a la voluntad de su majestad. ¡Incendiar! ¡Destruir! Y que no quede ni memoria de la ciudad. Y que sus habitantes sean desterrados. Del decret de 27 de novembre de 1707, Felip V va ordenar en la seva reconstrucció l'eliminació del seu nom, que a partir de llavors seria Nueva Colònia de San Felip. El rey de España, Felipe V, como su majestad, ha servido mandar que, debido a la obstinada rebeldía, con que hasta los términos de la desesperación resistieron la entrada de nuestras armas los vecinos de la ciudad de Xàtiva, empeñó nuestra justicia a mandarla arruinar para extinguir su memoria. Y no siendo nuestro real ánimo comprender en esta pena a los inocentes, aunque fueron muy pocos, antes sí de salvar sus vidas y haciendas y manifestarles nuestra gratitud tan merecida de su amor y fidelidad. Por ello, hemos resuelto que vuelvan a ocupar sus casas y posesiones en la referida ciudad y sus términos.
Y así, de las ruinas de una ciudad rebelde como la expresada Xativa, cuyo nombre ha de quedar borrado, formar una colonia fidelísima que ha de intitularse San Felipe.